Assalamu alaikum. Aijja asé kissú best friend loiyaré hotá hoiyum. Fottí ekzonottú táke uggúa best friend. Óitoba íba eskulor fúañijja ók, óitoba adá kelas dóri 10 kelas foijjonto fúañijja gíri aiccé. Erimma uggúa best friend. Óitoba uggúa faijja best friend. Best friend hoóde íba bicí important life or maze. Erimma best friend uggúa fottí ekzonottú tákar zorurot, ze niki nizor monor hotá, nizor secret hotá íbare share gorí fare, héndilla uggúa fottí ekzonottú best friend zorurot. Best friend mane cúde uite no, tuáñr fúañti adda de, tuáñr fúañti háñce, tuáñr fúañti mate, íte cúde best friend no. Best friend bolte tuáñr duk cúkor hálot buzá foribó, híbare hoóde best friend. Best friend ókkolore kissú secret hotá hoói no faille nizottú gúm oddú no óiye, híbare hoóde best friend. Ehón erimma uggúa best friend faite kúbi hosto. Best friend hoóde uitaré, ze niki tuáñr cóktir hotá, ze niki tuáñr weakness or hotá zane, ítare hoóde best friend. Ze niki tuáñr kúci, honnán kúci óde, honnán goille tuñí rag ói zagói de, yían buzí de ítare hoóde best friend. Ehón erimma uggúa best friend milite kúbi hosto. Ehón beggún cáñsto fora asé de, kiyó fiyo nái.